Koba khurupjak kene. O dolok mo hai biha swkalongo le tamo nugo ang. Ma bwswk borok chago aro mwkhango thwi phuljak kai kirima seng tongkha hino. Obo hai swkalongno butharna kai Dadu Dev Guru Paresh yasa wngla. Dadu Dev Guru Paresh ni thani kai bo tang thapla chai ma thang ta. So hello dolok, bahai tongbai, kha khlai norok kaham tongmani hinwi nai. Tini hinkhe Mereng tini part 2 video twi phaikha. Ajkal Tripura o tabuk dal bidal swkalno manthoka. Karate swrwngnai swkalo, bolong bolong gerogwi kolopjaknai dal bidal swkalno manthoka. Chwng tini o butua swkalno roast khelaina. Hwnkhe kokno bisi salaliya, tini video no start khelai sinai. Hello, dolok. Chwng nini dolok ya, haiphano tamsari biha swkal. Kaisa video kwtal phunuknai ani mwsagwi nai tongmadi kaham. O mwsa phunukna bai da video kwtal twi phai. Nini mwsamung nukha ang mwnwi sani mwnwi jekhai ma khupui. Ako nini balangya mwsamung le sabasa hamjak sinai hino. Do ako bwtwi mwsamung kwtal mwsa phunukla. Nai nai baidi do dolo, ani sindur bwswk kotor ma kha phunukjak no hanai bwswk naithok kha thasung sukana. Ehe, mwsama video kwtal phunukna samale borok sindul phunuk tong hino. Nono khai wtwngwi naislego ang, saka beyang phunukha beyang. Jibonni sindul ma phultaya hai. Akoni phunukna hinkhe ba naisiwano. Ehe, nini sindul phunukmung le bwtwi hino abo, pun bwslai solno siblai nai sindul bo. Nini twi balangya wngwi no bui ba comment khelai te, sindal bwrwi, kobor bwrwi rok hwnwi. Bukung rok bo thopa, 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 thopa khe rijak hana di. Pa, nini bukungni thopa, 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 thopa hiding suka haile. Ehe, o nini chehara rok bai pura lama lama thangwi ri boksa twiwi berai tongo se mwchang sio. Ang nini bwsai hima twi le nono jat dego dai rukhamu. Tamo dego dai rukna sama khana uida, jol le tong hwnna no. Nwng hai swkal karate kwrwng o le ang paiglak ta. Ehe, nono je mani aswla le pura talka liya se khe ta. Chehara rok bwtwi. Nini chehara ba pura tabuk no pas kene mai borwi phaima heng tong ta hino. Je nai nai da pho bo kwtal kwtal. Party wala rok kaham kaham nai nai baidi. Bwswk se naithok bwswk. Bwswk se naithok bwswk. Ao nini ari khaito design no, haiphano nini ari le kwtal ya ta. Tabuk no nini ari no bahai na naidi. Pura kolomtwi bahai bahai wngwi kharchi kharchi wng tongkha na. Ani nini bwsai kai horo nwng bai bwtwi khai khailai man hino. Ani nini bwsai no bo ang je wansuk laimani, buini khe mokol rok se kana wngphu, bini khe pura bukung kana wngna. Ehe nini horni sinok no ta phunuk chini khe ta phunuk phunuk hino. Ang ekdom naisingwi sela sukha. Chini chehara rok bwtwi wng tongbai. Nini chehara ba pura koila hai andra gondra ta hino. Nai nai baidi tabuk nang nang guri phunuknai. Pa, nwng le pura chokra hai gurina rwngo, do teisa guri phungla. Pa, nini mo guri mano le ang pura hit wngjak hai se. 23 tarikh o Agartala o program wngna naima jaga o, nono jeske phano invite ma khlai sini hai se. Nwng aro hit khe ai chokra hai guri phunuk mano bwle. Tama maya tongno sa, chwla rokno pura kobor wajari kabo bayano. Tei kobor jwkma, chwla rok nono hamjaya gwja, nini bwle bwsak mana phu. Pa, nwng yongla hai khe pung mano, tei tam tam khe pung man, dok kisa pung khna lila. O, nwng ami hai khe punga rwngo, nwng hai pala langya bwrwi no le ang ha saka o nono simi nugo. Makali si, ang khai makali, agba, agba. Tei watha jang sa, makali lo kunu ating o haida. Bini kok kunu phan je thik kwrwi, waisa khe bo wak pung pho, waisa khe bo yongla pung pho, waisa khe bo aming pung pho. Nwng tini horni bisingo no kisa makali phaiwi watharna phaijak duk. Bwrwi bo sitra mani Sintex wng tongo. To. Ang bo se. Thanjike nwng makali, tabuk nwng bo ching thansi o, oi sindal jwkma, nini kok tamo kisa phan thik kwrwi hino. Ahai le, nini mo chehara rok bai sera kubui no solwi tongo. O ma. Ehe, nwng khe tamo sa butua swkal hino. Khe bwsa swkal no kai mwtai nai bo, mwtai sak bo se romwi maya. Nwng hinkhe ahaino bua tak tak hapungo se phai gosi tongphaio. Hai phano nini mo chehara bai le swkal wngya phano rwngthok rwngthok. Khai phunuknai. Pa, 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 swkal bo rwngo, karate bo rwngo, tei bwswk hwno nwng. Nwng hai aswk swkal technique gwnang le, ang kun jaga phano nukya kho. Baksa baksa cherai rok khai, nono nukha hai lumui thangano. Ebe do, dol, o. Thuguna ko ang tao srapsa. Ehe, sabono nwng aro tara tata hin tong hino. A jabra rok le tangwi rokoi tongkha hino. Aro rokoi ta rokoi jabodi, oro khe niya tolani manwi rok ruwa rok chawani do. Ehe, sini Tiprajwk bwrwi rok le tei bisi tongo cha rwng le na. A wansa chwla kosom rok le tamo wngwi tongna muchung ba aro kwnwi pa. Tei se muruk dak siko masa kha. Porina sawi nogo town bara tongo thangbaio. Aro thang hwnkhe wansa chwla rok bai najak baio. Abar wakhe kirik siko borok jora tei borok tongho jamo sasi manliya ta na. O wansa chwla khai wa se mosom jak kho. Bo wansa tongkha na. Tini video khai bikha hwnkhe norokno pura ses khe rwna hinwi. Tei masa bwrwi khai khukchwi tamo phursa bo kwchak khai. Sindal jwkma bwrwi. Borok nugule bo Tiprasa rok le joliya tongmana hino. Pa tei thapra si ri kho. O dolok bo bono tangwi thapra ri ri ang no tabuk kaham khe sai khna riwano. Tei kono nukha na ble mini a yak boro sogwi bo mini khichlang romwi tongjago aboni bagwi thapra ri kha ta. Tei ma chwla khai tam khaina bagwi aswk muchungjagwi aswk muruk kha hino. Hwnkhe norok aswk kwnwi kwnwi khai a bwrwi no norok tang kha khe hino. Pa yang khe warwi murwi siko. O kwpal nahar takha beng twlang thang sio. Dolok no norok buji khna ble borok twlang thang. Hwnkhe dolok o video o ang borok no aswk kaham khe kutung maliya tamoni bagwi hinkhe ang o video lumutwi se khlai tongo aboni bagwi kok sana rok ekdom muchung yangwi tongo bokhorok rok sawi tongo aboni bagwi haiphano ang je ani khai mansa khaikha. Norok next video bongni teibo gorom phano nai hwnkhe tola comment box o comment khai sadi. Hwnkhe o video no norok chajak tongkha o video no norok like khaidi hwnkhe o video no norok share khaidi hwnkhe norok channel o kwtal wngkhe video no naithok hwnkhe channel no subscribe khai bell icon no click khainai re. Ang jephru video upload khaio nono notification thangwi sokphainani bagwi. Hwnkhe daitino nok bai kwtal video o malai phinai, Tiprasa ayuk lokthu.